Eh bien, salut à tous ces gens, c'est Mathis Muller 65. Donc, en fait, là, je vais pas parler trop fort. Parce que tout à l'heure, j'étais tranquille en train de jouer à la play. Et là, j'entends un bruit genre comme ça, un genre bruit comme ça. Bon, là, je suis chez moi. Là, c'est mon lit. Et là, je suis chez moi. Non, je rigole, ici, c'est pas mon lit. C'est juste mon cousin qui est à moi. Et là, je suis là, je suis là, chez moi. Et là, d'un coup, je joue à la play, là. Comme vous le voyez, c'est une PS3. Je sais pas encore la PS4, c'est chiant. Ma mère a pas les sons. Donc, j'étais en train de jouer à la play, un jeu de voiture. Et là, d'un coup, j'entends un bruit comme ça. Et là, j'éteins la play. Vous voyez, elle est éteinte. La lumière est bleue. Et là, elle est rouge, comme vous le voyez. Et là, d'un coup, j'entends ce bruit. J'éteins la play. Je pars en courant à fond. Et enfin, après, d'abord, je regarde si c'est pas mon frère ou ma soeur. Mais après, je vois pas, mais j'étais ça en courant de toute ma vitesse que j'ai. J'ai été dire à ma mère. Elle a dit non, mais tu te fais des films dans ta tête, c'est rien. C'est ton frère qui a dû faire une blague. J'ai dit non, maman, c'est pas Thibaut, mon frère. Ça fait un bruit. Un bruit, c'est pas mon frère. Quand même. Et là. Bon, allez. Est-ce que vous êtes chaud? Parce que là, on va les voir. Allez. Si je suis mort, abonnez-vous, likez, mettez plein de pouces bleus pour me faire plaisir. Et surtout, bombardez les likes. Abonnez-vous. Et surtout, rien du tout. Enfin, surtout, abonnez-vous. Allez, on parle de... Comme vous le voyez, vous entendez.